Maredehita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon niya kapade bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi anggo di matata. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimun namangolu hami ala ni haheheonni, dang pola bemabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tuhat diuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargogoi mahami mamuji-muji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor seaon na mangolu, pai masahat hami tulabungu. Amen. Maredehita. Saya puji di mata
patik ni debata di mingguta sadarion, sian konfesi HKBP bidu onom taringo tu haluaon. Taha porseai jala taha tidak kodo, debatado patu pahaluaon, ima haluaon siad dosa, sian gom-goman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata, sian asi dohot holong ni rohani debatado di patupa haluaoni, marhite pakokopon ni anakna nasasadei, Tuhan Yesus Kristus, namate dihau pinor silang, natua tu benotoru dung ditanom, jala namulak mangolu diari patuluhon, dalan majalo haluaoni, ima marhite haporseaon nati nubuhon ni todi perbadia, jala haporseaoni do dirajumi debata, gabe hapitoran ni jolma, ia haluaoni, hamuliaon ni debata, dohot parukilon siboluson di portibion, sai di palua asini rohani debatado na porseai, sian ragam ni mara dingolu siganupari, dingolu perdagingon, nang ding partodiope, manang marsasa halak, manang marsasa punguan, hataridaan ni haluaoni dingolu ni na porseai di portibion, ima ngolu namar habadiaon, namar parbuehon akka parbue ni toddi, marhite podon taudol hoddo, naso adong haluaon na asing sian haluaon napi natupan ni Yesus Kristus, jala Yesus Kristus sabingdo na punah halak na pinaluanai, naso tarapas sibolis manang akka huaso na asing be na porseai, sian gom-goman ni Kristus. Alani tatula dopoda namadok, boy jolmai palua hodirina sian gom-goman ni dosa, sibolis dohot hamatean, marhite sian na manadikon hariburon ni portibion, laos tatula dopoda namadok, usaha ni jolmai sadiri do namanot tuhon haluaon na, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon hau bart patikmi, amin. Kor ina Kamis.
Tato potima dosa tanah godangi dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsak kod dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha purtibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Mari dihita. Epistel di Minggu Tasadarion, tersurat ma di Pesalmen 115, mamuka sian ayat sia, rodi ayat 10 alu, tajahama marsika soring. Yang goho ale Israel, marhapo satu Jehoba maho, ibana do pangurupi doho lobu-lobu nasida. Hamu ale akan nama kabiari Jehoba, marhapo satu Jehoba mahamu, ibana do pangurupi doho lobu-lobu nasida. Iba nama mamasu-masu akan nama kabiari Jehoba, akan nama me doho akan nama godang. Akan napi nasu-pasu doha musian Jehoba,
sitopa akalangi doho tanoon. Dang tagamon pujion niya kanang mate Jehovah, nang sude akanang tua tutano hasonangan. Imasahakna, martua do natumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amen. Mari dihita. Tidak kumaha porsiaw tay, songon nahina tidak koni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, na sasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabe-gabean siotot di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubana toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea dito di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai na madok, mulak mangulu dosogo daging ni halak na mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tatangi homa titing na masa.
Selamat hari Minggu Madihita Saluhukna. Shalom. Shalom. Selamat hari Paskah Madihita Saluhukna. Selamat. Tabigi majo tik-tik na masa di minggu ta sadarion. Tik-tik na maragam. Goar ni minggu ta sadarion, minggu Paskah na parjolo, pesta parjolo, parningotan ari hahiyon ni Tuhan Yesus. Ima ikon hehi ibana siyan mate di bahasa Indonesia, Yesus bangkit dari antara orang mati. Na paduahon, parmingguon di huriat taon. Parmingguon na pinatupan ni huriata di ganup ari minggu, ima. Bahasa Batak di pukul 7, dohot di pukul 10.30. Ibadah sekolah minggu kelas kecil dan kelas besar di pukul 7. Ibadah remaja di pukul 10.04. Bahasa Indonesia ima di pukul 10.06 dohot 10.30. Rade mahita lima halak sa bangku jalan marsipasiatan. Molo sosiat di bagasan gereja. Rade mahita maddohoti permingguan di GSG lantai sada. Na patuluhon permingguan Paskah paduahon. Permingguan di hari Senin tanggal 21 April 2025 manang Paskah na paduahon masuk pukul sia. Laos patupad ni huriat tado ima padidion na badia. Papaton ruas na taba. Mamukka minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama na parjulo. Martahan siyahaan inatai Eva Mauren si majutak doho dua halak yanakon nasida. Ripka Patricia siyahaan dohot Christian Yul siyahaan. Pida sian gereja HKBP Balige, Resort Balige. Alamat Jalan Seroja 5, nomor 6, masuk tu sektor 4B. Napa duahon? Richard Taruli Asisi Hobing inatai Fioroja Tamara Yosefina Sinaga doho dua halak yanak kon nasida. Esther Andriella Hasian si Hobing doho Joshua Sahat Hasudungan si Hobing. Pida sian gereja HKBP Resort Sipia-Pia. Alamat Jalan Pelamboyan Raya, Villa Setiabudi Flamboyan, Blok N, nomor 46, masuk tu sektor 6B. Nomor 5, Ruas Namoru Manang Marujung Ngolu. Di hari Jumat di tanggal 10 April 2025, nunga Marujung Ngolu inang Oriza Rosdiana Bursirait. Tutup umur 21 tahun. Nama kabaluhon amang pinodang pakpahan nahinan. Ruas sian sektor sadaa. Jala di minggu sadarion di patu pahuriat tado permingguan masuk pukul siawi na nihubasan ni amang padita Roni Lubat Tobing. Jala di patu pa ulaon pangapulion huhud pasaha diakoni sosial sian huria. Tabuan ma ditangyakta. Anggiat di pasu-pasu, jala di pergugoy tuhata, saluhukna keluarga. Nomor 6, parguru malua. Nomor sada, ulaon makatidakon haporseaon parguru malua angkata tahun 2024-2025. Di patupa 2 hari di permingguan ima. Di hari Minggu di tanggal 27 April 2025 dohot di hari tanggal 4 Mei 2025. Jala permingguota di pahatop masuk gabe pukul sia 30. Sahalinai masuk gabe pukul sia 30. Nomor 2. Marhite tiktingon pida botohoma partikian pendaftaran. Ni akka iana kota nanaing parsidohot gabe perguru malua angkatan 2025-2026 ima saha tu tanggal 30 April. Syarat fotokopi surat terdidi dohot surat pengantar sian perhalado sektor. Tapasahat ma tu sekretaris ni huriata. Tulur Romawi dewan-dewan. Dewan Diakonia na parjolo penerimaan calon guru sekolah minggu.
Melalui warta ini disampaikan bahwa seksi sekolah minggu membuka kesempatan untuk penerimaan calon guru sekolah minggu. Prioritas laki-laki sebanyak 7 orang dengan persyaratan antara lain: A. Usia minimal 18 tahun. Menyerahkan fotokopi surat CD dan fotokopi KTP. C. Surat pengantar dari Parhalado sektor. D. Surat keterangan dari gereja asal bagi yang bukan jemaat. B. Dewan Marturia seksi multimedia. Nah parjolo, di hari Kamis tanggal 24 April 2025, seksi multimedia naik patupa pelatihan tu akan naung dijalo gabe anggota tim multimedia. Marhi titik tingon ma di pasahat tu sude naung dipilit asara di jalareta lao maddohoti ulau ni. Napaduahon marhi titik tingon pinabotohom matu sude ruas ni huriatta nunga di parade barcode di ganuk bangku. Suak songoni di GSG lantai sada, di GSM lantai sada, konsistori dohot pintu masuk gereja. Asa marhiti barkotima boy ma diakses acara permingguan suak songoni dohot tikting ni huriata. Opak Romawi parhepengon. Taidama di laporan keuangan akka pilihan bulanan berpuluhan dohot akka hamauliateon. Dia kana so masuk do pedi tikting sadarion di hari minggu naneng Roma di tiktikon. Mauliate ma di sudi ruas na pasahatun pilihan bulanan dohot hamauliateon perpuluhan dohot partisi tu akka ulaon ni huria. Lam ditambah itu hatama pasupasuna dihita saluhna songonima tik-tik sadarion mauliate. Mari dehita huhut papunguhon pilihan sada A dohot sada B.
Dameni de batang na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dihamu kamanginang nang dihamu hahanggi pinaribot lasma rohata di minggu sadarion di pesta hari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus
marhite hatani debata silua na penasahat na tuhita ima sian Yohanes 20 mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 songonon didok disi dongi diari parjolo dung salpu ari sabat laoma si Maria Magdalena sugut dina holomido pe tutanomani. Jadi di idama naung dihiddat batu sian tanomani. Gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot sisean na sadanari haholongan ni roha ni Yesus pabuahon tu nasida nunga dibuat na mabuat Tuhani sian tanomanna dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhat ma si Petrus dohot sisean na sadanari. Jadi sahat manasida tu tanomani nalap marlojong do naduai gabe marhajuluan do sisian nasada nahumatop sian si Petrus gabe parjolo ibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di ida mapeak aka pangalilit halaydang bongo tibana. Roma nang si Petrus sian pudina di bongoti ma tanomani jadi di ida ma peak aka pangaliliti aka seka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti pulik do dibalun tu ingananna. Disipe asa bongot nang sisean nasada naung parjolo sahat tu tanomani di panot noti gabe porsea maibana hedang dope diatu sinasida hata ni surati namadok ikon hehe ibana sian namate asa mulima sisean naduai ima sahatna. Di hamuamang dohot tamuinang na parjolo mulai tema di tuhat tadebata naung mangalehon sada pembaharuan na sangat luar biasa di hita di obas partikian manogoton dong hehe tuhata Yesus Kristus sian namate. Aka ahado amang dohota moinang naboi talehon panipuli tu hadirion ni pembaharuani. Na parjolo di hamu amang dohota moinang di bagasan hadirion ni Kristus Yesus naung mate jala naung hehe sian namate gabe di pasuang ido hadiriota tu hadirion ni panopaon dimulanai ubuk tu natinoppa ni debata hita tumiru rupana tudus tu pangalahona. Jadi ketika kita masuk ke hadirat kematian dan kebangkitan Kristus itu sendiri, satu hal pembaharuan yang telah dilakukan Allah melalui Yesus itu terhadap diri kita adalah di mana ketika pada awalnya Allah menciptakan kita segambar dan serupa dengan dirinya, ketika para pendahulu kita, nenek moyang kita telah jatuh ke dalam dosa, kita telah mencoreng rupa siapa?
rupa Allah. Tetapi di dalam keberadaan Kristus yang telah mati dan bangkit dari antara orang mati, penciptaan itu kembali disempurnakan. Anggo iko nengok mate doi dang bedai ngotom mumulaksanon. Sautung isu kuno nok kami sipangan. Aro lapatan ne hahehe ni, bahehehe si. Basotong nit tarupane. Napadua ko namang dohot tamu inang panipuli nabinain ni bangso ni debata na terpilit ima Israel marhite na tinodo ni nasida kolan nasida do bangso ni debata na berhak bongot tu surgo na pinarade ni debata jaladangga be parjabbar bangso na asing jalarumang ni habobongoti dirajumi rohani nasida marhite hinasikop di nasida dinalaho mangulahon patik Taurat, tapi di dalam Kristus melalui kematian dan kebangkitan Kristus itu sendiri bahwa pemilik keselamatan itu bukan lagi hanya kepada umat pilihan Tuhan, yaitu adalah siapa? Israel. Itu adalah pemahaman partikularistik primordial, tetapi di dalam Kristus bahwa keselamatan itu adalah universal. Ipe kobotomu dang boydang. Sarong gunana hitam berminggu. Jadi bukan lagi Israel itu yang menjadi titik tolak. Umat pilihan Tuhan untuk membawa umat yang lain menuju kepada kerajaan surga. Tetapi semua umat yang ada di dunia ini, nak kalak Batak, halak Borneo, songon na di buku, edetai, sude gabe parsidohot. Jadi otsura mamang dohot tamu dang mate Yesus dang hehesian na mate dang dohot tamu. Gak ikut kita, amang dohot tamu nang hot dohamu di dia, dia si pele begoni, gak bisa masuk, gak ada tiket. Alai di bagasan Kristus Yesus dakolan halak Yahudi, alai nung ngadohot halak Yunani. Bahkan amang dohot tamu inang si pelebegu pengadohot tu si. Dan itu juga mengundang kita menjadi berpikir universal, bersikap universal. Unang murah-murah menguhumi, unang murah-murah mengklaim, unang murah-murah menghakimi. Aiho haroise. Kau siapa? Akan dirimu sama kita bro. Gak ada bedanya. Semua kita adalah pribadi yang mengharapkan apa? Belas kasihan Tuhan. Holan marhite asini rohani debatado hita mang talup. Dang talup hita bersikap songon halak Israeli. Na menganggap dirina. Holan nasida do naposo ni debata. Holan nasida do amang do hotamuinang. Umat pilihan Tuhan. Tapi di dalam Kristus yang telah bangkit dari antara kematian, kita semua sama. Au dohoto sarupa. Hodo madokonau berbeda tuau. Anggo madok sarupa dodoto. Molo hamu madok dak sarupa hamu tuau urusan muna. Tapi sama, kita adalah lemah. Dari segi pemahaman spiritualitas itu. Na patuluho namang dohot tamu inang ahama naung diperbaharui hadirion ni hamamate dohot hakeheon ni Kristusi songon jamita natuarii hire-hire.
Molodong nama dok boy imana pitor marhite na mangulahon pati kalau ada orang yang mengatakan dirinya bisa sempurna sampai kepada kerajaan sorga yang telah Tuhan sediakan bagi dirinya hanya karena melakukan hukum Taurat, itu artinya dia menyalibkan Kristus untuk kedua kali. Jadi amang doho taminang agama Kristen itu bukan agama moralis. Dangtuk parulau tanadenggan manggarari anugerah paso-paso nabi nasahat ni debata. Alay tong dohite ko berju. Gak bisa. Jadi jangan ada yang menganggarkan kebaikannya. Karena kebaikan yang kamu lakukan itu tidak akan bisa membeli apa? Anugerah, kematian, dan kebangkitan Kristus itu terhadap dirimu. Justru karena memang tidak ada sesuatu hal yang bisa membayar kepada Allah dalam soal penebusan kenajisanmu di hadirat Tuhan, maka dia menjadi pribadimu. Gabe daging mahatai, dungi maringan, di tonga-tonga ni hitau. Buasa imana gabe dagingmu, girgir dunia todi, alai galedo anggo, pamatang. Pada hakikatnya Bapak Ibu Saudara-saudara, kita ingin baik. Semua kita ingin baik. Tapi badaniah kita lemah. Jalani domang doho tamu inang tak terhamonako kita. Kita nggak bisa memenangkan sesuatu perkara yang terjadi dalam kehidupan kita oleh pelanggaran pendahulu kita. Maka Allah itu mengambil rupa manusia. Itu makanya dia mati dan bangkit dari antara orang mati. Amang doho tamu inang holanido perbedaan tasya sude ugamo na adong di portidion. Soto ngadok kamu nama dok sarupa ugamo. Nagsongon na di hutan nami tiki marhuba sa di tafsel. Sarupa do indabo. Ah beda ni ipamasuki ya matong tolor ni bibi dok tolor ni manuk. Ditiki mamorpori entok. Saya ada may manuk, saya ada may bibi. Ahalak na beda ni amang. Na sama-sama mamorpori do ninna. Badak sarupa tu siot tong dah. Memang utong molo tabay tolor ni manuk tu entok. Nakaluar raha do. Nakaluar raha. Karbinote. Ewalo do soni di huta kan mamorpori manuk. Asadong bibina, ibahem matolor ni bibi tu si. Memang ge bibi do tong. Iba mamusay itu si tolor yentok ikon manuk do nama morpori alay hasilna entok hira songoni dua mangi ninna rupani di hutanamnya ditiki. Jadi sebenarnya enggak seperti itu manginang. Itu jauh perbedaannya antara doktrin dan proses penciptaan kita dilakukan oleh Kristus itu di dalam diri dia, sebagaimana adalah Kristus itu adalah apa? Adam kedua. Iben nedo Yesusi Adam na paduahon. Di hamua manami doho inanami na hinaholongan masuk mahita tuturpukon. Kalau boleh saudara punya handphone ada di situ Alkitab atau Bibel, silahkan dibuka. Karena keterangan yang mau saya sampaikan ini gabehirana penelan Alkitab dohitan wae. Asa memang boy bagas pangatusyota taringot tutur pukon. Jadi kalau dia nggak lihat ayat itu, mungkin khotbah ini agak samar sama dia begitu. Kalau saudara punya handphone, punya Bibel atau Alkitab di handphone itu, bisa saudara lihat-lihat. Lalu diperhadapkan dengan keterangan yang saya sampaikan ini. Na parjolo amang doho taminang ubuk tu hadirion ni turpukon.
nalau si dohonokku boy dohi tamang dohot tamoinang sepakat sudah namar mingguan noaing narumikot mulak kita sianon tod dini habobongoti mian sudah dihita idona barjolo Hulu dohamu amang dohot tamuinang mananga hape nuaing persoalan di jabumu, mananga hape persoalan nak kining berangkat tamu sia jabu, mananga hape persoalan na minggu nasalpu, manang nagaberenggang pe persaudaraan persekutuan di tonga-tonga di keluargai, hinorhon niya kahasalahan na timbul di minggu noksalpu, boy dohita nuaing di tikita tangihon jami taon, komit jala manuatot di bagasan hadiriota narumikot si buanota di ari parningotan ari haheheon ni Kristus Yesuson adalah roh kebangkitan itu tod dini habobongoti mian jolo dihita. Kalau itu yang terjadi, separuh kesalmu itu hilang. Idona naik to gihonok johamu toy matuhang ngabongot to dang nagabe do honokku toy matuhang ngabongot to selesai ma utang di sianu ba tong do gabe harugian nan noni itu dulu amang. Kalau roh kebangkitan itu ada di dalam kita sudah fresh dulu separuh gitu 50% sudah fresh. Lalu apa maksud saya ketika saya mengajak saudara untuk mengundang roh kebangkitan mulai diturpukon bahasa Batak di doktor dini habobongoti ima jolomiat dihita. Apa yang mau saya katakan? Berek kamu maturpukon piga ma pelaku nadong diturpukon. Coba perhatikan, makanya tadi saya bilang lihat Alkitabnya. Berapakah pelaku yang ada di Alkitab ini? Yang pertama adalah kelompok perempuan. Ini adalah disebut dengan kelompok Miraforas. Dari segi adat tradisi Yahudi, inilah perempuan-perempuan yang bertugas untuk mamiahi pamatang nih Yesus. Dan itu tumbuh kelompok itu secara otomatis. Sian rumang nih kekeluargaan nih. Molomate pusianu adong do spontan sian panurgasion ni na tua-tua akai se mahamu naolo mamiahi pamatang ni padita silabani anung ngatuluari naung mate. Tradisi bagi orang itu setelah 3 hari biasanya itu diapain? Diminyaki. Marhiteaha rempah-rempah. Akaha marempah-rempah nai. Rak pala huboto mang nadong di siyo purang pala huboto rupani. Itu amang dohot taminang. Jadi suku-suku namang dohot taminang. Sebenarnya tujuan di perempuan ini rotu si marhua do. Asal koreksi jo mau ke perempuan. Ngapain? Kolani do tujuanmu kan? Jadi sebenarnya hanya itu tujuannya. Dang na adong satabi amang dohot tamuinang di bagasa pikiran na hobar tu hatai naung di peop ni nasida jalanai naung say marula noli di pasahat Yesus itu nasida asay rapak do Yesus itu aka boru-borui ditiki pasahaton barita nauli. Dang na adong di pikiran ni nasida sebenarnya mari kita ke kuburan. Karena memang Yesus pernah berkata, dia akan bangkit dari antara orang mati. Dangi. Bukan itu. Alayaha. Memak songonido hamu. Olo dual gani holong ni rohamu. Dangi boto hamu sabban. Ayo orientasimu. Tusido. Dang orientasi tu penggenapan nak kiningani emak nang bohaman wangi kasongoni ma songoni do najolo nokku mati anggikku. Adik saya itu meninggal dari Batu Kosek sekolah Brimob dulu tolu dah bawa saya dapat dita saya ada musi polisi
Jadi dua ya polisi. Mate masada. Jadi selau do inokon ibu anaha seng. Be ibu seng tu makan pahlawan. Bahasa do bono mutusino niniku daong malonu anakki. Sotung malonu anakki ninna. Basi buah mado honokku. Baujung na ni dokko nama. Molo holani do gelengmu. Isi mau tinggal. Aso pojong-jok kami bagas misi. Ujung na sadar. Ya do hamu mangalami nasi songoni. So nangunang melolaw hamu nek tu Taman Eden. Adong do hinaina na songoni di si. Ada, saya jamin. Apalagi di Paskal. Margua hoy soninong hasir waku mangidop pusianon. Sahala na ison inna rupani. Begitu. Jadi memang ya bagaimana kadang-kadang kita mengontrol perasaan kita. Dan perasaan ini kadang-kadang bisa juga menjadi negatif, bisa menjadi positif. Itu. Sipata ka akan natulog perasaan doon, belum tentu kebenaran. Itu kan? Songoni tersedia. Bahasa benom musikari ikuburan ini ku. Parisapya doon na tua-tua ninna. Ayah sigar ini na tua-tua na usui Johar Manik. Jiwa sabe no muji Samsu batu-batu ko don noni iko Johar Manik do luluammu do dai molo hame parisa molo gatti sigare na wado ulurun no gebe marubati Johar Manik do sigare na ileon anggoe non mate mahoniku batu-batu ko don noni rona mabudari pasingot toko bayar oleh onom sigaret nasala. Jadi amang dohot tamuinang itu terkadang kan hanya perasaan seperti itu. Nah mangikut amang dohot tamuinang sahat do boru-boru tu tanomani pamanat tamu turpuki. Sahat do kelompok ni perempuan ini ke tanaman itu molo tanaman gagebe susuan nanti. Omma molo marbes Indonesia urang rupani. Sampaikah rombongan para ibu-ibu ini langsung ke tempat pemakaman Yesus itu? Sahat doang manginang. Sada juang pengurusi. Amang dohot tamu inang di nats yang lain sampai di kitab Injil yang lain sampai. Tapi saya nggak berani mengutip nats yang lain untuk mengklaim dan menyatakan bahwa ibu-ibu itu sampai. Saya hanya mengkhotbahkan khotbah pada hari ini sesuai dengan dasar Alkitabiah yang ada di sini. Yang jelas, kalau saya tidak salah, saya bisa menyimpulkan tidak sampai. Ummat abuna, jibulu hita sa pipagi son. Amang dohot tamu yang enggak sampai. Mereka hanya melihat kuburan itu telah apa? Kuburan itu telah menganga. Kuburan itu telah menganga. Ngabuka be kuburan ini. Dungi pitor humalafu maimana pabuahon mangalului si Petrus. Ngabuka be kasong ni dohamu. Sugari sinukur pani dihana buka. Bese dihana lo be bukai na ho ngabuka be inna. Bai homa na bukai. Dang yawi. Kan begitu. Amang dohot tamu inang unang majorupana lesoni na taon. Iban na sipata godang aka ama-ama olo maol manang bakol rohana manuor hadiah tu hamu mololau dau. Bah, torbuado nimmu paite jo. Itu sebabnya Bapak Ibu saudara-saudara kita bapak-bapak ini kaum Adam ini enggan membeli sesuatu ketika kita pergi jauh. Ayado songoni adong sada ama na jelas dangawi. Itu hori mana mahadiah di inatai. Asa songon nalas rohani natakon na rohan mana dibeli dia lah hadiah. Itu. Saha ijabu dangit tor dibuka amatai. Aduh, apa ini Pak? Enak. Itu. Jadi buka main nak, buka. Baru kali ini Bapak beli hadiah enak. Si pematai. Berapa ini Pak Bapak beli enak? Roy natai.
250.000. Loh, di pajak ikan ini hanya 200 loh Pak. Kan ngasih gabe? Ngasih gabe kan? Nah. Aduh Pak, 250 ini kamu beli. Ngasongon nasadde be matai. Pak itu rumah nak ini ngani 250 ini Bapak beli. Aduh sayang kali loh Pak, uangmu itu. Kalau aku kian kau suruh beli itu udah untung aku 50.000 inna. Ima. Kan ngaji ya be? Itu. Je marana anak do pemuseo satu sogot. Itu. Makanya jangan pajago-jagohon belanja. Omma. Je yang hujan buku setiap di hamu perempuan memang sifat membuahi dang lokak siak kamu. Ala dang boy bawa membuahi. Nga? Munang wala ni nahamu. Ada yang ngatusiamu. So tung gabi pilih enok kamu mangatusi. Gabi asing ibabuhamu ilapuan. Jadi buku yang saya baca itu pernah memang perempuan itu adalah sifatnya membuahi. Dan setiap kata yang dia konsumsi itu, kata itu selalu dibuahinya. Jadi tabi adong do kelemahanna, adong kelebihanna. Holong ni rohamu nasi nakningan ni mana so haduduan. Anggo kami bawa, mate si. Perdulit si, ai tapi mate do. Kani do ronna ima. Cuman tadi itulah semua kata dibuahi. Iban nasatabi anggo bawa udang ulo mangalak manaruhon. Gak bisa, ini buka bayar. Akhirnya kok na tarik tarengot tuau. Nong jago doh. Selesai. Jemolo hamu eda. Adong do kata kunci di si. Kolak kata hita doda. Ido pamuhaina. Manang di dia pemak katai. Teringatnya lo eda. Ini cuman kita dua aja yang tahu loh. Memang. Apa? Nggak berdana don. Mulai sesipak selayang. Sampai tu tajuk sarion. Amang dohot tamu inang. Itu kan soal versi dulu. Saya bukan mengambil hal-hal yang negatif bagi diri kalian. Imai hamu. Buama muse taringot tu si Petrus dohot dongan naon. Pamanat tamu majolo turpuk jamitai. Siapakah yang pertama dari antara yang dua itu, Petrus dengan temannya itu sampai ke kuburan itu? Ise nang. Siapa yang bilang Petrus? Dongan naido? Alai ise parjolo marlojong. Bahasa songoni. Amang dohot tamu nang kupatorang. Jadi ada dua komunitas. Satu adalah komunitas perempuan. Satu adalah komunitas laki-laki. Komunitas laki-laki ini berbaur di situ. Boleh saya katakan kalau saya tidak salah, ada di situ imam dan ada di situ awam. Jadi Petrus berlari. Apakah perempuan itu juga berlari? Berek kamu. Apakah kelompok perempuan itu juga merlojong? Bah, unak siau berek kamu. Dungi ari parjolo dung salpu ari sabat lao masih Maria Magdalena sogok nai dina holomido pe tutanomani jadi dina nasida nang dihidat ma tutanomani gabe marlojong ma ibana manopot si Simon Petrus marlojong do nasida marlojong do si Petrus rap do dongan nai marlojong alai di si duku uhal bagas turpuki loh. Ternyata banyak di sini yang tersembunyi hal-hal yang begitu menakjubkan. Marlojong do si Petrus, dohok dongan nai. Usaha nangeda. Jadi borhat masih Petrus dohok sisianna nasadanari sahat manasida tutanomani. Sepakat majohita sahat manasida. Narap marlojong do na duai. Rap marlojong do hita sude mapareahi ngoluon. Nak piadong natangis. Adong na may katekat, adong na tarbaliksu, adong na ciuluna,
adong na sai marungut-ungut, adong na luar biasa ikut semangatna imahita. Na marlojong do na duai, gabe marhajuluat do sisian na sadanari, na humatop sian si Petrus, gabe parjolo maibana sahatu tanomani. Yang duluan sampai, walaupun kedua orang ini sama-sama berlari, tetapi yang sampai duluan adalah siapa? Yang sampai duluan adalah bukanlah Petrus. Walaupun sebenarnya secara psikologis, kalau kita lihat dari nats ini, yang paling bersemangat berlari untuk menuju kuburan Yesus itu bukanlah teman daripada Petrus itu, tetapi adalah siapa? Petrus. Dungi amang dohot tamu inang jadi di pauduk madirina di ida mapeak akka pangaliliti alai dang bongot ibana garis bawahi mabibilmi dang bongot ibana godang donoaeng hita naung di kuburani sadarion naung mangida sak ahado warna teh sak kedo. Naung mangida pangalilit ni Yesusi ada di antara kita sekarang. Tinggal koreksi masing-masing. Halai dang bongot do hita tu si. Nak penaung di kuburan ni hita. Sudedo hita mang doho tamu inang nak kening marlojong sian bagas tabe. Dengan berbagai problema hidup, dengan berbagai persoalan hidup, dengan berbagai kemelut ekonomi, dengan berbagai pergumulan yang harus kita menangkan, semua kita berlari. Tetapi pada konsekuensinya, dari antara kita ada yang duluan bongot, ada yang duluan sampai, ada yang duluan percaya, ada yang duluan juga tidak percaya. Iban nedok tu hatai, ululu na parjolo igabe parpudi, na parpudi igabe gabe parjolo. Alay amang dohot tamu inang. Molonung ngamian toddini habobongoti songon jamita pamuhay na hupasa sinakkiningani. Olo do hamu diari hageheon di Tuhan Yesus Kristuson. Bohape persoalan ni huriat tahun no aeng. Bohape persoalan ni keluarga no aeng. Semua kita mang doho tamu yang sepakat setelah mendengarkan khotbah ini. Roh kebangkitan itu toddini habobongoti ikon mian di bagasa kita. Molonung ngamian na si songoni. Bohape pangalako ni do ngami. Kau akan ampuni itu. Amin. Ido. Toy ma Tuhan ngabongot to. Muluat si pero ham di bageleng mi na sugot martelepot tuho. Toy ma Tuhan ngabongo beho. Muluat si pero ham di baen parumemi manang helami. Alasongon na diorui kirimammu di paskaon. Toy ma Tuhan biasana nasod di leon. Kenapa jadi kurang ini? Tabay matuha paso-paso di nasida. Amang dohot tamu inang dak parjolo ise. Dongan nai. Dungi Roma si Petrus siap pudina di bongoti matanomani jadi di ida mapeak akka pangaliliti. Akka seka panaputi di uluna dang rap dohot akka pangaliliti. Pulik do dibalut tu ingananna. Disipe asa bongot inilah puncaknya. Enak sekali sebenarnya nat ini. Disipe asa bongot nang sisian na nasada. Naung parjolo sangat tu tanomani. Dia duluan tapi tidak bongot. Dia duluan sampai tapi tidak percaya. Dia duluan sampai tapi dia tidak mendapatkan sesuatu keuntungan. Dungi di panot noti. Mari kita lihat sama-sama. Gabe porseama ibana. Atau ngamang dohot tamu inang molo toddini habobongotido noaeng namian di bagasak kita. Mana gabe tema ni haboborhata. Kalau tema daripada kebangkitan itu selalu ada dalam diri kita. Lalu apakah yang menjadi tema? Proses arak-arakan diri kita menuju kepada pembaharuan yang telah Tuhan sediakan bagi diri kita. Om matemana, aidang diboto, aidang dope diatu sinasida, hata sinurat ni namadok ikon hehe ibana sian namate, imate mata. Jalani amang dohot tamu nang molon naung hehe pe Jesus sian hamatean godang nai si ulota.
Hamu akan na tua-tua nami, na tua-tua ni huriaon. Di lewat debatama di hamu amang kagajang ni umur. Saudara harus berkorban demi apapun, demi keutuhan daripada gereja ini. Dan itu adalah utang saudara di dalam kebangkitan Kristus itu sendiri. Alena rumik ko tamang doho tamuinang. Memeho kamu tu sudah ruas ni huriaon. Di puncak ni sudah misi dohot pardalanan. Nalao siya hamonak konota. Pai masal pubehi ta siya kasiyanganon. Kristus telah bangkit. Nagabe tema edang di botobe dope na hehe Jesus sian na mate. Iman waing akan nasolot di son. Adong do solo iso sedai. Perjolo nak kisahat haledang bongot. Iso dua, ubereng dua ison. Iso tolu, iso nopat, iso lima, iso onom. Tapi itu ajar. Dan itulah pekerjaan kita. Di tengah-tengah rumah kita itu ada amang. Di tempat pekerjaanmu di mana kamu kerja sekarang ada yang tidak mengerti perintah yang ada yang kamu sampaikan itu. Nak pe komadan na ho. Hola kata di ho. Lana mamaretay ru karijum. Hinna rupani. Ommak kana sobongoti. Habe perjolo sahat. Duluan dia sampai. Ido, amang do tamu inang kita beharo songonio, nairong do songoni hutanami. Perjolo do amat to sahat. Dak sahat do pe padita, anggoy mana nga sahat. Alay dang mardada do pe jamita, nga perjolo modom. Kani siapa? Ba perjolo modom. Bahasa mo po amang molo si marjamita padita namin. Sida ka dijabu ta bo modom. Lamay surgoy. Lamay dinganan itu hatai nek doh belalain na rupanya. Ya itulah. Jadi dang boilik kangi. Na parpudi amang doh tamu inang. Edang boy perempuan saksi. Jadi perempuan itu tidak pernah diperkenankan menjadi saksi sebuah perkara dalam konteks Yahudi. Dang boy. Halai di somma hamu diangkat harkat dan martabatmu. Jadi sebenarnya iko paditalis dado marjamita sadarion. Mulai pagi satu sore. Iya loh. Jalan amar tugas sudah perempuan. Alana hamudo nabongot tuk pedong rupani titik kelemahan sesuai dengan Injil-Injil itu. Tapi saya mengatakan sangat dohamu tu tanomani. Kemungkinan itu melalui sumber lain. Alay amang doho tamu inang disomma nilai dan harkat martabat ni perempuan ni nasohya diperhitungkan dari segi konteks kemasyarakatan Yahudi, maka kalian diperkenankan menjadi saksi. Sugari donon si Petrus doh. Kenapa kamu yang mengatakan Yesus lah gak boleh? Cari dulu laki-laki yang lain, temanmu sebagai saksi. Apakah benar siapa? Yesus itu bangkit. Alai torodo si Petrus. Ala dibaluti suasana do situasi. Toro no kehe. Ay dang disibe. Dua do si habiaran di nasida. Tikidungo pagi-pagi. Natigor. Lama kita tujabuni. Tu kuburan di Yesus. Kedua do konteks pembicaraan nasida. Buaman no bainot tataringot tu batui. Jehulului musir literatur ini ilmu yang baru. Sebenarnya bukan soal beratnya batu itu ternyata yang menjadi pergumulan perempuan itu. Anggona salilingok ku jamitahon di utuk-utukku hobarto akal literatur balgani batu itu ternyata bukan. Setelah saya mendapatkan dari ahli lain. Iboto hamudo biar ni boru-boru taringot tu panutupi segel lo. Ise nabarani manggeser batui, saudara akan dihukum mati. Bukan soal beratnya. Alaina disegel doi. Nangadong do pemahaman spiritualitas nasolot. Hobartu pemahaman spiritualitas ni hala Kristen ditiki. Alangadi haposi situ natorop. Ikon hehe Yesus nani haporsian di naside. Ngadong di hutuk-hutuk ni si Herodes. Dungi Roma si Herodes mandok jaga.
Dibain ma disipat jaga. Dibain ma disipat jaga lengkap marsenjata. Jemanang nese na jonok, jadi tembak mati dong. Jena jinaga ni nasida na pinarukilhon ni boru-borui boto hamudo segel. Jangan ada yang menggeser batu itu kecil atau besar. Siapa yang menggeser segel itu, saudara akan dilenyapkan. Imana ni habiaran ni nasida sada. Dongina ni habarin nasida na padua hunise bawa namar senjatai. Alai boto hamudo sahak masih Maria Magdalena di si. Sudena ni habiaran ni parupuani dang disibe. Halania kainang unang dirajai biar muna hamu. Ay mo lo jujur amang doho tamu nang macari do hami. Macari do hamu. Alai sepaka maju hitate. Ay sipata ubir do hamu taringot tukedan di keluarga udang mangan. Ido kan? Ido. Alanido hami ben nagabe semangatan. Sipata memang adong dolobina kan? Jianggo hami molonung ngay son. Dang adong na buhay mengwasayon. Ido. Alay na di sonon sempak tu hamu. Dang adong benabuhay mengwasai. Iban na dong istilah. Daksongon yotok pa. Molo hepengmu hepek tak. Molo hepekku. Molo nadiau hepekku. Alai molo na disakumi hepek ta. Itu tuh. Iban na sudah strategi pakai hamu. Ay songonir na jolo tiki memek dadana kon. Di mana kau pa? Lagi iya hai kota. Belikan dulu susu ya. Nanti ku bayar. Sampai habis tanodang na binotong na diga bayar nih. Ini. Jetong dodok strategi dinalaho mangururi na sakku ni amat tahun. So ni doa bukan? Nakpek kanong matua di son. Opung minta jajan. Opung doli. Opung doli. Romu si pahupun tersongon nama loma. Opung inda. Anggo songoni tornek-nek mak. Dangadong be termasur-sur sudah dangadong be. Dangadong be istilah siapa yang nyuruh? Opung boru. Dangadong be dang ningok be. Soni doang bukan kaparupuan akaburu-buru ima yamang doho taminang. Alai memang luar biasa nats ini unsur agamanya ada, unsur budayanya ada, unsur politisnya ada, kemudian unsur kehidupan sosial itu ada. Semua dirangkum di sini. Padahal saya melihat khotbah ini sebelumnya adalah sangat sederhana. Ternyata pagi tadi setelah buha-buha ijuk itu, buha-buha ijuk itu manang na ay salah do madok buha-buha ijuk do tahun. Anadong ijuk na nasadanay manang na hamay. Ternyata ini rupanya yang paling mahal dari nats itu. Alayamang narumik kota mang doho taminang, marilah roh kebangkitan itu. Betama tajakon todini habobongoti dihita sude hita khusus jemaat HKBP Tanjung Sarion. Ketika roh kebangkitan itu ada pada diri kita, kita berpikir jernih, kita berpikir cerdas, kita berpikir dewasa. Anak-anak yang tua, bagaimanapun perlakunya, kita akan tampung semua dan kita menuju perjalanan sampai ke titik akhir yang telah Tuhan sediakan bagi kita. Satu yang menjadi kesimpulan, aidang dope diatusi nasida hata nasinurat namadok ikon hehe Jesusi sian namate. Ima ulaut ta amonginong paima salpu hita siak kasianganon. Ulahom may asamian todini habobongoti diho. Ngasahat tita noaing ikon sahat habobongoti tu hita. Unang luangak kita ganup. Amen. Martangiang mahita. Las situturo hanami Tuhan. Di parsauran nami do pako diturupuk jamita na pinaradim di hami. Gabe tarbohali hami Tuhan di hasadaon. Dohot di komitmen
na marharoroan sian holong dohot sian toddini habobongoti. Dangdenggan Tuhan molo marsiuhu makame narap mardala dohami bahkan rap marlojong doa kaina marlojong akaama marlojong do parhalado marlojong nang pangulan ago tiki halai marsijoloani dohami Tuhan bongot hale Tuhan songoni marumang ni ngolunami rumang ni keluarga nami rumang ni akayanak kon nami makapogani panarihono ni holong ni rohai Tuhami songoni dohami bermasyarakat songoni dohami Tuhan namar huria songoni dohami Tuhan saleleng mangulu di hasianganon halena rumikot alede bata molo naung bongot dohami tutod dini haheheon mi kami akan berpikir dewasa bertindak dewasa bersikap dewasa dan kami penuh dengan kemampuan di dalam kasih untuk membawa banyak orang kepada pemahaman yang benar setelah kami menyaksikan apa yang menjadi peralatan daripada pakaian Yesus itu telah tertinggal begitu saja dan Yesus telah bangkit dari antara kematian. Pargogoi hame Tuhan nangakana tua-tua ni huriamon lehon sadani roha lehon roha na saling mengampuni lehon gajang ni umur lehon bisuk jala lehon rohana tua dinalaho manogu-nogu sude arak-arakan ni akana porsea do pako di tonga-tonga ni huriamon nangaka punguan-punguan nadong di tonga-tonga ni huriamon ajari hami Tuhan asamar situ pahak kami dia ka pembaharuan suak songoni nang dia ka holong ni roha sude ruas ni huriam akana matua homa na mga lehon di nasida roha na mangodihon siya diri di nasida do pako tabay las ni roha gajang ni umur gogo dinalaho makamona kon ngului nakpay ko mardongan hangaluton ni pamata atong moliate matuhan nang diturupok jamita sa derion sudeya nakon namin na hadir noaeng dison terkhusus akayanakon namin na mahasiswa na pinaborhat niya kanatorasna na dao siya nakainganan na asing boy rap marpungu hami di ingananon manangihon jamitai rap dohot kami na dianggap nasida songon na tua-tua di nasida todimima Tuhan manggonggom nasida jadaleho di nasida semangat dohot kesuksesan nang dia kaudut ni perkuliahan ni nasida gabi boy lehonommu marhite nasida upa na arga nang tuaka na torasna ramoti na torasna nang dia kaluat na dao lehon hakipason sinur na pinahan gabi ni naniula atong mulak mahami Tuhan sian bagas joromon paloas sami di bagasan las ni roha minar dinalaho manguduti ngulunami tungaha na sedang huadopi jala hu pergumul kami di bagasan partikian sinuaeng mauleate madihatam jalo mahami alede bata amanami dielek sobatang yang nami nahu pasahatami tu hoholan mangasakon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
mahita jongjong. Martangi ang mahita. Alede bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadengga. Doho nasa ulibasa na mauli utus. Upasahatami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hutsus di jolom. Paso-paso mai jala ramoti. Asahu parsea kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala parasi roha. Mauliate marohanami jala pujion nami ho. Ala naung di tubuh hoko hami padua halihon sian godang ni asini roham tu pakirimon na mangulu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus namate. Nungagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihutonon nami. Namarlasin roha do hami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis talu hamatean talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatean. Dohot soropna. Enunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugui. Ibana do manogi ho kami sian hamatean to hageheon sugut. Alani i. Ubahen na hupangido hami saya sima roham patugu maha porsion nami maniop. Barita nauli i. Asa unang ganggu rohanami di nama mulus sami di hamateani. Saya sungguli marohanami. Dohot rohani dongan nami. Asa rap hehe hami sian parrohaon na buruki. Asa tarulah kami parangen na baru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli. Nama maritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan terpedem. Roha jala hehe sian dosa nabi. Say papos marohanami makaporsiai. Naung mardame jala mardomu hami tuho. Ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Sai pasabam jala pamalu marohanami toppa marohanayas dohotod di namar si hohot di bagasa kami asa terjako kami naung pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung jumulo ni halapmi jala asa tarapul rohanami manaon si taono di hasianganon saya puli maakan namatean nadangol na pugos na somarama na somarina akan mabalu dohot akan malungun tuban wagijang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aleama nami na di banua gijang say pinorbadia magoarmu seroma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaorohon ma damena tutodim. Amin. Amin. Selamat Paskah Madehita Manginang. Marsi jalangan mahita samahita.